amháin, bhí Pablo Escuella ag deanú scíthe agus ag buil solta sa bhricfeasta nuair a theachtaí sé ar calla go ábhar. Tá cóbhain ní déag sa Spáin. A chola sé ar an nuacht, bhí imní ar Escuella, an taiscalaí is fearr agus is cliste ar an dóin. Trí seachtain na dhé sin, fuair sé scarth chochan ó strainseir misteach. Tá leis son. Níl sa dinner bíce de tá an, nó cáhfuil sé. Tá tú ail. Dochreidte a hiilse agus chuir sé san gúhan. Bhí sketchamíní ar Escuella inis. Thuí sé man nubair ar riúra. Ag tógáil ar an ólas ólaíochtúil a bhíige agus ag deanú taide. Chhlac sé tamil fad, níos mó na uirich lig, ach sa dearú, bhar sé náisiúil an Leigheas. Pharis chuntaideach sa Brasaíle. Wow, turas bóthar. Rinn sé réad an turas agus dúirt sé slán le na pháistí. Jimmy sé ar an Eitleán ó bháile a clia. Turas iontach fada bhí an go dtíon Brasaíle. Bhí Pablo a win na muice. Thuí sé isteach i bhharis pháistí an Amasáin. A tháinig tígar mór amachchas na plantaí. Bhí trid John a chuin Pablo. Thuí sé a rá agus ní raibh rud sa bhhealachar. A chohain coppla nathair. Ha, fibre be. An sin tháinig sé, na thuhanna leis an Leigheas. Rinn sé a bhealach suas an eil agus ag gceann coppla bommate bhí sé go mhór. Thuí sé isteach na thuhanna. Bhí lech álainn an agus sa Leigheas lár. Leim Escuella san is go fuair, ach ar nói, bhí searc all-mhór an. Bhí trid mhór acu, ach nuair bhíní Pablo don searc go raibh ar an Leigheas ail, dúirt an searc ceach leor agus Jimmy sé. Sa dearú bhí Pablo sa lár agus fuair sé an Leigheas. Bhí an Leigheas feite ag Pablo Escuella, agus thuí sé arás an na Spáine. For ahan duine an Leigheas agus Jimmy an Víras den dóin.